Восьмерка больше, да? Может, точнее, кирилл. Потому что желательно до перехода. Переход яча. Акалчи, да, бейляды? Ага, акалчи, да? Бу акалчи маңыз. Бу бүтін негатив дастурларыны неғы берадыген түш, ба сағылап тұрадыген түш. Қар бұр түш, бұзығы орғыларыңызге жауап бер. Қар бұр түш. Да? Но 8-ші түшті айнан шу деструктив энергияларыны неғы берадыген восьмерка түш болып қабылы. Бұшы кімдедір болса, сізге керегі жоқ болған дастурлар.